Assalamualaikum, Man. Waalaikumsalam. Hai, Pi. Teh, teh lagi naik. Ya, ya, ya. Abi, ya. Loh, dia kata tang juta nih, Pi. Oh, ada neparo ki bâliyân pendhu'. Iyâ. Binè sè bâliyân pendhu'. Dâggi' kolom bârâmpa, Bu? Kolom empa'. Mana bâjâ? Oh, mon biyasana na'-kana' kol 2-an rèya. Ada kenapa sih mondhuk, ya? Ai, jemma. Ora. Ai, ongghu Sampang. Oh, Sampang. Tuh, la pernah maang itu? Enjâ'. Oh. Ca'na ngambu dâ' iyâ. Pèssè tang neng duwâ'. Kèrè, adu lan duwâ' dâ' iyâ, kèrè roga tengahna dâ'. Cong, bâdâ sapi, Cong. Oh, ada atas sapi, Teh. Ada, Cong, mak, ayo. Tore, lagi kertas. Lagi, kan. Cong, jadi beli sabar gitu. Dâggi', Ma, kol 4. Oh. Arapa yâ, Dema? Kodhu nandhâ buru. Iyâ, engko' la tao. Sowarana jâ bi' agak krek-krek yâ. Sè nangis. Oh, sè nangis. Lah, arapa tè bi' nangis tè? Yâ sènga' kala buri'. Ella, Cong, jârèya, Cong. Arènto, Cong. Arènto, yâ. Yâ. Lah, arè tè, lopin tè ton ghettoran ghellâ' neng dinna' tè. Kèng arapa pola kèng terro binè tè? Jârèya, Cong, kèng embe' sè para bâliyâ. Lah, hadâ buru. Sè nangis kèng arapa? Kèng embe' tang ana'. Sè rama embe' dhibi'ân. Ayo, bengko', ghibâ, kemna èbân bâ'na, yâ, lèra bâdhi. Enjâ', Cong. Arapa? Ko' todus. Enjâ' la, arapa tè kan hèdâ. Rajâ dâ' ma' èbun. Ko' arapa kan hèdâ. Anu, pas neng bi' dhibi'ân. Pana anu, nyaman èkon neng bi' ana'na. Ella, neng roma, mènta ka roma kèco' sètan. Lo' kèrtè. Masa sètan mabâ'â? Iyâ, Cong, mulai, Cong, yâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Terus lanjut, yâ. Apa meribut tempur? Coba, Mat. Ente, Mak, Mak, ente, Mak. Apa sè tèdung bi' iyâ, kok? Mak Bun! Aduh, apa, Cong? Anu, ada orèng ana'na ka mondhuk. Pas sè tèdung neng bi' dhibi'ân, jâ. Oh, coba ke bâdâna, Cong, dulu. Iyâ, tèna, yâ. Yud. Assalamualaikum, Mak Bun. Waalaikumsalam. Toju' dulu. Ayo, Mak Bun. Aduh, arapa, yâ, Cong? Sènga' kana' koca'na, Mak Bun. Oh, patoju' dulu. Patèdung, patèdung, patèdung. Patèdung, patèdung. Aduh, la neng peloros iyâ. Iyâ, anu, ghârâ. Oh, tunjang, tunjang, tunjang. Ini seru, yo. Demen, anggere, Cong. Arè ta' ana', arè, Mak Bun. Oh, iyâ, ana', arè semangkadhâ pondhuk, lho. Iyâ. Mangkadhâ bilâ? Dâggi' kol 4, Mak Bun. Oh, itu apa taro ka lebay, yâ? Sènga' kala pas bulan du'en. Sekitar sènga' kala jâ roga, Bun. Iyâ, iyâ, iyâ. Ajâ, Cong, lo' neng peloros, Cong. Enjâ', Mak Bun. Aduh. Udah, Ram. Ayo. Enjâ' ngemma lambâ' kodhu ka anu, kodhu ka tagrinè. Jhâu kan, kan. Mon peloros dhibi' ro, dâ' remma, yâ? Kodhu ngonè'aghi tokang pècet, Mak Bun. Sapa anu, tokang pècet? Sapa ku, yâ? Coba, anu, dâ' ro. Pècet. Aduh, aduh. Pelemes, pelemes, pelemes. Tepuk, tepuk tangan, Cong. Aduh, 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 aduh. Apa, Cong? Apa, Mak Bun? Apa, Cong? Apa, Mak Bun? Tanang, Cong. Oh, boleh, Mak Bun, boleh, Mak Bun. Oh. Bârâs, yâ? Bârâs, alhamdulillah. Lorus, Lina. Lorus. Coba, jaga, jaga, Cong, jaga, Cong. Jaga, Cong. Cangem mau, Gung. Engko' bi' nyambhât caco. Engko' apa dia? Iyâ, tè, hèdâ jâ tang ra'yat dulu, tè. Mon masalah patambhâ jâ la ka roma, dè. Lu, Cong, jâ' kalangka, Cong. Iyâ, engko' kalèbun. Nah, kala molaè. Ayo, ayo, la, ayo. Kalangkong. Iyâ. Lo bisa mèrè apa? Iyâ, iyâ, tang rakyat, Cong. La boleh belajar pelat di pondok, ya. Kalangkong, Bun. Iyâ, iyâ. Songkem, Cong. Kalangkong.